Мӗн пӗчӗкрен ачасене амӑшӗ юратса ӳстерет. Ача садӗнче те вӗсене пӑхакансем ялти пекех хӗрарӑмсем. Ачана ҫитӗнтерме ашшӗ те ытларах хутшӑнтӑр тесе Шупашкарти 185-мӗш ача садӗнче ӗҫлекенсем Аттесен урокӗсем ятлӑ проект пуҫарнӑ. Ачашӑн ашшӗпе пӗрле выляни, вӗренни, тем те пӗр ӑсталани, сӑн ӳкерчӗксем туни кашни пулӑм пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Малашнехи пурнӑҫра та вӑл уншӑн тӗслӗх пулма пултарать. Пирӗн хулара ачасене тӗрӗс воспитани парас ыйтӑвӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ашшӗсемпе пӗрле мероприятисем ирттересси, ашшӗсене явӑҫтарасси, ашшӗсемпе ачасем пӗрле пуласси хака тӑрать. Ачан пӗрремӗш вӗрентекенӗсем ашшӗпе амӑшӗ. Вӗсем урлӑ пепке тӗнчене курать, пӗлӗвне аталантарать. Садик те ача-пӑча аталанӑвӗнче паллӑ йӗр хӑварать. Ҫавӑнпа воспитание пӗрле туса пырас тени пархатарлӑ ӗҫ. Аттесен урокӗсем проектпа килӗшӳллӗн хальхинче садикре ӗҫлекенсем ҫемье уявӗ йӗркеленӗ. Унта ашшӗ-амӑшне йыхравланӑ. Вӗсем кунта вӑхӑта ачисемпе пӗрле ирттереҫҫӗ, ҫатма икерчи пӗҫереҫҫӗ, шахматла выляҫҫӗ, тӗрлӗ шӑкӑр-макӑртан ҫуртсем купалаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ вӑл ачасемшӗн пурнӑҫ урокӗ шутланать. Ашшӗсем авторитечӗ ӳсет, ҫемйи ҫирӗпленет, ачасене тӗрӗс воспитани парать. Аттесен урокӗсем питӗ кӑмӑллӑ иртеҫҫӗ. Ачасем вӗсене хӑнӑхнӑ. Кашнинчех мӗн те пулин ҫӗнни пуласса пӗлсе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Анастасия Кудряшова, Ирина Ромадова, Павел Редков.